Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga ga law, dai ni hkying 2024 ning May shata 16 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina wa na kyen sa wa na re. Sinai ginwang ginjaw 81 dap ba, Hugawng ginwang 84 dap dung ginra, Wuntup Bum ginwang daw, Hpung Ing Ninghtawng kata na Nam Byu, Nam Hkam, Myen Hpyen Gumshem dap Khalaya 26997 Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hpe, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni May shata 16 ya shani, hkying 8 AM aten daram hta gasat zing la lu sai lam, shawng lam rim nga salang ni shana wa ai kaw na na chye lu ai. Masha n-gun 60 daram nga ai Khalaya 26997 Pawng Hpawng Myen Hpyen Gumshem dap hpe lai wa sai May shata 11 ya shani kaw nna, htim gasat hpang ai rai nna, nhtoi 6 ya na ai hpang, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, padang dip gasat zing la lu sai re lam shawng lam rim nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni padang dip zing la lu sai, Nam Byu, Nam Hkam, Myen Hpyen Gumshem dap gaw, lai wa sai shaning 2018 ning kaw nna, Myen Hpyen Gumshem dap kawn, dap jung shara jahkrat nga ai hpyen dap re hpe mu na chye lu ai. Ya na zawn gasat zing padang dip zing la lu ai shara hpe, KIA Hpyen Hpung ni, jasan jaseng lam galaw nga ai ten Myen Hpyen Gumshem dap ni kawn, nbungli hte bawm lakawng lang sa jahkrat bun ai lam nga ai rai tim, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, jasan jaseng galaw nga ding yang re hpe, sana shi shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Dinggrin Salang, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, Dap Awn Daju, Ladu Daju Jum, Rup Hkyawng Hkawng Lum, Madu Yesu kaw yup pyaw mat wa sai rai nna, ngam nga ai hkum tsawp moi mang hpe May shata 16 ya jahpawt hkying 6 aten galaw la lu sai re. Makoi mayang akyu hpyi hpawng lamang hpe shana de hkying 1 PM aten galaw na matu, hkyen lajang da ai rai tim, du hkra ladaw kahtet tsaw ai majaw, jahpawt jau galaw kau ai re lam chye lu ai. Hpunau rawt malan hpung ni hte, wuhpung hpawng yawng 32 na mung, yawn hkyen lahpu laika shagun jaw dat ai hta du kaba, wundoi mat ai lam gaw, Wunpawng amyu sha ni a matu sha n-ga, rawt malan nga ai hpyen mungdan ting a matu, malai n lu sum machyi kaba re lam ka da ai re hpe mu chye lu ai. Waimaw ginra na Hpyen Yen mung shawa ni gaw Hpyen Yen aten ladaw na wa sai hte maren, ya aten lusha hte kaga karum ningtum ni ra kadawn nga ai lam Hpyen Yen mung shawa ni kaw na chye lu ai. Ya aten Wuyan mare hte Muktik mare, Lamyan mare hkan na mung shawa ni gaw hpyen majan hpe hkrit tsang nga ai majaw Waimaw mare de koi yen ai ni nga ai zawn, law malawng gaw Nawng Hkying mare de koi yen nga ma ai gaw shata mali daram na wa sai re. Ya na zawn Hpyen Yen aten ladaw na wa sai rai tim, karum ningtum lam n lu nna, malu masha yak hkak nga ai zawn, ginhtawng aten ladaw re majaw lu hka, lang hka ni mung yak hkak nhtawm, grai tsan ai shara kaw na sa htaw la ra ai nga nna Hpyen Yen mung shawa ni tsun ai. Hpyen Yen ma ni jawng lung aten du wa jang, jawng gara kaw lung na, jawng lang rung rai hpun palawng ni n lu grai yak hkak nga ai majaw, kanu kawa ni mung ma ni jawng lung na de seng nna, grai myit ru myit tsang nga ai nga nna, shinggyim nau na karum ningtum hpung na sara num langai tsun ai. Dai jawng ma ni na matu shanhte kanu kawa ni grai myit tsang bawng nga, jawng gara kaw lung na ngu ai ni, i, na jawng lung shabrai ni mung n lu re, ngut nna she arung arai ni mung n lu, palawng kaw na hkawt lai i, ndai jawng zing jawng hpyu ni, laza up i, laza up hkye dan ni kaw na hkawt jawng ni, mungga palawng zun re ni grai ahkyak bawng nga ai, ngu i, ya dai hpe sa mu ai. Waimaw ginra Wuyan mare hta gaw KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni a lapran, gasat poi jahkring hkring byin ai lam nga sai sha n-ga, Waimaw Myen Hpyen Gumshem Dap Khalaya 58 dap kawn mung, mare kata lang na kaba gap bang ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni hprawng koi yen nga ai re hpe chye lu ai. Myitkyina ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap Hpyen Palik hte Mawdaw PK ni pawng pawm nna, 14 ya shani kawn, hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hpe laja lana sawk jep nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya ten ginra kata hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hpe Myen Hpyen Gumshem Dap kawn laja lana sawk jep nga ai re. Mawdaw Sangke de hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hpe grau sawk jep ai lam galaw ai rai nna, hkrun lam hkawm mung shawa ni a nhpye hkan du hkra sawk jep ai lam galaw ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa grai sadi maja ra ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. San jep ai hta gaw, mu ai shaloi gaw, dai japu ik hpye ai ni hpe jep ai, sangke du pau ni hpaw shun rai na, jep ai lam ni hpe mu lu ai. gaw, ndai shanhte myu mare kaba kata shimlum lam a majaw rai na re, mung mare masha ni grau nna hkawm wa hkawm sa lam hta dut dang ai lam ni law law nga ai. Ngut nna ndai zawn san jep ai lam gaw, myu mare kaba kaw, ndai zawn shanhte na up hkang ai lam, grau nna lu up hkang hkra, shimlum lam kau nga hkra shanhte galaw lam rai na re ngu na mu mada ai. Myitkyina ginra kaw Myen hpyen gumshem dap kawn grau nna, asak ram ai hkawm sa hkawm wa galaw ai ramma ni grau nna, sadi maja let hkawm sa ra na lam hpe ginra masha ni tsun ai hpe, shi Stawk Hprawm Mai shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra kata ndai laman kani dup hkaka galaw ai lam grau law wa nna, nkau gaw lam makau hkan du hkra dung dut nga ma ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Kani namhpam dup hkaka galaw ai ni gaw lam makau hkan ginsum gap rai nna, namlaw namlap dut ai zawn Myen gumhpraw lap 2300 hte sha dut ginlen sha nga ai majaw, mung mare masha ni kawn seng ang ai balik dap de sa tsun ai rai tim, ahkyak la ai lam n nga ai re nga nna, Myitkyina ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Myitkyina ginra kaw ya na zawn kani namhpam hpe manu hpa hpa de sha dut ginlen nga ai gaw, kaga ginra de na kadai re n chye ai, wuhpung langai mi, Myitkyina ginra kata mare lawk shagu hkan gawk shap nga rai nna, lam makau hkan dut ginlen ya nga ai re lam mung na chye lu ai. Ya na zawn kani namhpam hpe lam makau hkan wang lu wang lang hkrum mara dut ginlen ya nga ai zawn, lusha ai ni mung, lam makau hkan hkrum mara lusha, htu da ai samit lam makau hkan kabai da ai sha n-ga, dai lam hku lai hkawm ai mung mare masha ni kaw nna gumhpraw sumbu ja rai kashun ai manghkang ni jahkring hkring byin nga ai majaw, mare masha ni hkawm sa hkawm wa lam hta shim lam n nga hkrit tsang ra ai masa re nga nna, tsun ai hpe shi Stawk Amun shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe ginlen ya ngu sai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.